Ik denk na zomaar met dat in your face devil. Heb je volgt me, maar dat is maar zij volgt me. Ik ben jarenlang, want de eerste man zat ik go live op Facebook. Als een Dominique go looking, ik kan go looking op de staan. Want de eerste man zei ik zijn video op Facebook. Elke keer weer, wanneer ik bezig ben, afvijand ik tap af telefoon, plotseling ik kiri. Even internet, dat internet is normaal, aan een vijand. Hey, kom tijd je een sani lobby, brada, share het, deel het. Elke keer weer plotseling, bam. Ik denk dat ze wel met dat in your face devil. Als Satan at lukt me doen in mijn vest aan mij tegen ik haat je. Ik wil je doodmaken. Deel het met iemand, share het met iemand. Ik heb niemand kunnen taggen. Altijd, als Satan lukt me in mijn vest, hij tegen me ik haat je. Hij tegen me ik wil je doodmaken. Ik denk dat ze wel met dat in your face devil. Ik denk dat zomaar. Mensen op je eye. Je bent er of je bent er niet. Je bent heet of je bent koud. No de law. No trapa minder in de DDC. Satan no op no asma. Go look in Johannes 5 vers 4. Daarom kan ik ook dat alla libis makawina grond tapu. Alla libis makawina grond tapu. Zodat je brevet dat Jezus de was zo'n fugado. Ik kan wina grond tapu. Waarom gaat alles weg plotseling? Waarom gaat mijn telefoon plotseling uit? Daarom zeg ik steeds. Als Satan en lukt me in me, hij gebruikt wel libisma. Dat hij tak gewoon, dat hij lukt me in me, ik haat je. Dat hij tak gewoon, dat ik wil je doodmaken. Hé, maak je grap met een evangelie hoor. No me grap met een evangelie hè. Satan no lop you. Vooral alles maar de one thing voor God. Kom bige tiger de christenen als sandis, met me bige tiger de met de sabi. Je gaat naar de kerk, maar je bent niet beter dan een man die smokt op een oekuere. Je know de betere moral man die drinkt een beri op een oekuere. Kom bige tiger. Wat na sem Satan die gebruik een man op een oeku. Na sem Satan dat ik gebruik juere. If you no let op jere. Dus christenen, ik wil jullie vermanen. My good God. Ik denk dat als Satan kan play, als Satan kan kill juere. Je bent niet beter dan die jonge man die daar een marijuana rook hoor. Een stekkie rook. Je bent niet beter dan hem. Kom niet wat de christenen voorzien. Juist moet je gaan. Waar was Jezus? Jezus bij de tollenaar en dringen. Jezus dat me nog kon die de boos van me kon die de broko atiwang. Christenen dus je voelt je niet beter. Ik denk attendisi gado abi christenen van nodu nanga biggie power. So my kwa life jaso. Oh you know one bridi. One man de kwa kerki one pastor or trama man one man de din gado. Oh my God. Fight me. Dat one taki. In de voorsta evangelie. Man de kwa kerki man schot. Dat je fight me. Sa e prata evangelie. I stelle aan. One man kado. Dat I afata me samen disi. Dat man fight me in de voorsta evangelie. Bondru kwa one full fight that devil. Je fight verkeerd. Mensen die met dat christenen nog bemoren de wansa trap tapa ukwana de wansa iksani. Wat na sem satan de gebruiken christen dat amandi die na grond tapu. Na sem satan dat evaluate aan. Je weet het niet no? Ino sabi no? En kom tegen de man in na grond tapu. Ik heb het altijd gezegd. Je bent er of je bent er niet. Je bent heet of je bent koud. Ik heb de logo spitio. Ino kan de chiso leugenaar. Oh, amico baka. De satan blijft een leugenaar. Je bent er of je bent er niet. Want, zeg ze. If you want play mooi boy christen, mooi crossy christen, mooi baka christen, mooi ei christen, biggie power en mooi jurk christen. Ta satan e kom, ide kai duku na sanati. Ide kai duku na sanati. Denk aan het tijd dat ik God doet dat hij go. Je bent er of je bent er niet. Ga. Dat moet je doen, gehoorzaam is beter dan verander. Wat is makerke, guakerke jaso. Tell my beggy, I get here also is seki baba. Tell my beggy, I'm not like the my get out I telephone. The my beggy, the my sweat, the my barra. I get the man one boss alasani. So Christian na Christian that tell man ba boss na baka jare brona fire. De man trapa fese kwa kerke kwa Facebook una jambe de luku one life one brasho be take men kerke one pastor tef kaba opogo for men vrouw na kos don baka. Soms de christen nga soms de pastor nga apostel nga so ne de chari de kwa fese ja baba de begi geweldig man go luku dem baka jari. Go luku in de oso.
Kare de nga vrouw no ne taki 3 wiki for wiki. Maar je kwam naar je begin is mijn life van de fundament naar je osso. Kan je dan maar tegen de chinsa van rap dat ding daar op het wat tegen chat check kosing? Oh my good God. Je bent er of je bent er niet. Je was hoe dat ik ga of je de was hoe dat ik ga. Maar je man de afu. If you day a day and in the serious in the day this. No play in the day this. Take us an serious. No go na de wine na grond tapu me kan tegen de wanati. Ik heb het elke keer gezegd. De wan teo taki amadi na grond tapu. Dat wan taki is het systeem tegen God. Tisi wa mano da kerki. Wa mano kwak amano de na kerki amada grond tapu. Amana wa fight na wa wroko mafu satan. Hey, kom tegen. If you have one biggie wat je hebt chimoro bumoni. Oh, je hebt one chisomoro ino bumora trawa you sane gwa kerki. You know what you asatan e break you for fight them at the gwa kerki like a fuck bon leider die de kari dape. Constant abrabasi, constant na demande gwa kerki, constant na, you know, denk dat ik bumoro demande gwa kerki of niet. Wat is gebeurd? De Satan gebruikt dat bij een last voor de christenen. Want dan moeten wij bidden, voor je kan concleten, want als Satan gebruikt you. Daarom je horen komen voor Satan tino draai lip. Dan met hij toch als er iemand dan mindri. Je tek gado of inap gado. Na tusanide. En wie zei dat gado. We hebben bondru makandra. En go take this matter uit te stoken der aarde. Want daarom met gado met kusha licht toch. Daarom gado met ubige si a licht. Je abba licht toch. Fuka si a licht. Ik denk als zomaar. Satan en lukomi mi aina ite mek haatje. Ik wil je doodmaken. Ik denk op chinso. Hey, ide gap Jesus mai sen bakru na sen sani commit me ngare sotanati. Well, me can tell you pe a Bible book ataki. Atake me libigi gado na me libigi me dedegi gado. If me libigi gado me dedegi gado. Oh, kom tegen you na in a Bible book. Kom tegen dat in Handelingen 14 af in Vrijdag go lezen. Paulus na Barnabas. God dat pena in een contract, maar goed naar Bijbel change. Wat kan ik denken dat ze met taxen uit misschrijven? Ik zeg het niet uit mijn duim. Temet je tak in your face, devil. Na true, I miss my sense they fight me. No one make me con take you that good news this here. Is 7 minutes a fight. Maar me kan take they can fight one and then no man kill me. Me kan take that job bet takwa sani. Yeah, make yeah, he give me and he give me and you take back as he give me. Asking back for stuff and I go back for stuff. Oh my God, no one paid it for you, no man kiss me. I know you put me na ground tapu. I know you put me wefi. I know you put this man for Facebook na ground tapu. That you doro for gonna take them maka, this I take them maka. Mami no can go force me you doro. And you know man take me force me you doro. And that make me take your bent of your bent on it. For slap it. Patu konko de wa hola go. You know what that is? If you patu kouru. Do or you eva patu mo na fire do ore na groya do ma ora patu do manteka patu puta pa fire waarom if you for slap in beggy if for slap in fire dem ma Satan o one for niet toch you daar maar bij boeken dat je vrees niet verslap niet in gebed verslap niet in gebed verslap niet in gebed. Wat dat heeft, afaya no deta pa amor, apato kouru da do hore ya, do teke ya Satan no duanga you. Teme taka patu fire. Da fire etane ondra to taki je lees je Bijbel, je begi ala day, je vaste if je disi je dat je tam begi en vaste no meka Satan kiskas fu ora patu ta kouru. Mi dat ne kouru. En je ook toen om kouru. Je bent er of je bent er niet. Where are you that is active gado and tananga so that is active gado. If you look at handling Paulus and Barnabas go up in Antiochia, na en Capernaum. Did I go up? Look at libis matang. Factor mens. Look at libis matang. As Satan e cobre de libis ma contigo you in every. Aye de ko hinder you dape. Na senyeye. Nasmag asata ne kobre fu gwa bonu mangi you. Ay kar you na bonu kampe tek you foto e troe watra dap you neng. Idek na somar. Te wan libisma. No tegi. A mens. Wan libisma di yesi dape. E fane gwa kerki.
A Satan e kobre ke fa gwa bonu mangi you. No o bigis man e wisi moro. Na chinengre e wisi. Na young boy like me jay gwa bonu kabu e meke watra ito e karne no de. E den taka bigis man. Posi na umanga ubabe e wisi. No a young boy e wisi. A young boy e wisi no de. Ma congratulatori. De Paulus gona sani. Gona na konde dapen. Anga Barnabas. Wat is gebeurd? Dat ba preki, wa mana be ma waka ne Paulus taki opo ina ne Jesus nama opo nama bige waka. Ne isam so desmadu. Desma taki e na wan te gado fu ku taki in onuteng. Na wan te gado fu toti kampu. Na wan te gado fu kotika liba. O na wan te gado nende go te tukau. Fu offer gi Paulus nga Barnabas. Ne Paulus taigi de man taki. No, mi ano wan gado. Paulus taki no din me. Uno offer wan kou na mi tap. Uno offer wan rut na mi. Uno dweng na Barnabas. Mina wan libis malek you. Opa uno ambegi mi. Na gado ambegi. Dat is Paulus en Barnabas kasi. Dai no wan sabi sa de libis madu. Fu di Paulus e taigres mataki. Uno din me. Udin gado wat na gado me kamans opo waka. Isap sa de mataki. Nene mataki no utaki. Oh, the man is no one. Nene man bigge bongstone tap Paulus. The man cha Paulus go throw in the man bongstone en tapu. En lang kap bijna kutak Paulus dene na de Christen go bakan en Paulus kises na di kat lezen handelen of 14 of iwani. Nene man bongstone tap Paulus. Sami wan taigi in den tendisi. Te you go prata even no mine to ngis mamoro. Fosin ben lomba kasma. Mino abite lasin de disi. If you want last you tendai last you ten. Hey, this man, you want that this man is up to gado buno? Paulus is tegen this man in a 10,000 zoveel jaren terug. Paulus is tegen dat mij no gado, na Jezus na gado, mina walibis malekyu. Nee, de man bang stond dat Paulus fukiring. Omdat de man offer wan kou gi Paulus. De man si Paulus te kwan gado fu dineng. Tide dina san dat je si ina kon agron tapu. Mi dat tine laste moro ere. If you know wabi aifu si taki agron tapu moro erg. Mino kon de jij te dat God is goed. Je know sap dat God is goed. Weet je niet dat God niet goed is? Tak de was aan het zeggen dat oh mi gado. Je know sap dat gado boom. Mina te ko te mo tak gado boom. Im sabi in mim ko te taki agron tapu. Je know si sai na dia na tak de mai taka covid taki tangala de madino tek vaccin na buto yo pai. Ineshi Ineens takala de man de go naar de post dapen naar de overheid posten. Mina de tegen overheid, maar de man de gos doet op de post dapen. Ineens takte de gos doet op de post de vergeten you. Ineens dat hem kon tegen je te taki God is goed op amana te zeggen. Je no mina te lasi. If you want in traga tantenesi passa de kibri dat de buna da bakala dat de go achteraf de bakajare brom dat de gewoon vettere confessie. Ik bet en net amiedo. Mino ab dingen lassie. Je bent er of je bent het niet. Je bent koud of je bent heet. You know, dan kan de wet of zwart. You know, kan de grijs. Even op chiso kerkie en op chiso grondtapu. Asan dat in Euroko. Ude you want trate no de mino abite lassie. No, ten no man lassie no de. A principe a grondtapego. If you want go mee. You know, is dat a Bible book taki? A Bible book taki if you den nga wan say futu na grond tapu nga wan say futu na gado dai mu kota wan say fa grond tapu poro des no si nga wan say futu na hemel dai no nga la tu futu na hell attack na ID se weri ede yala yuri e situation trafro da taki dai pura wan say ID weri ede dai throw dai nga wan say ai na hemel no ano san fu kota ki yo de pray sani. Je bent er weer. Je gwa gado of je gwa hel. Je gwa satan of je roko gado. En dan trasa de trangoro. Play. Je de nasi gado ne wan play au kirio. Mi denk dat kasat. Ik denk met dat kasuma met dat your face devil. Ik denk dat met dat satan dat omdat mi het deel rechtstreeks naar spirit. A spirit they fight you, they fight me. Me deel rechtstreeks naar spirit. Mine play. Daarom met dat in your face devil. Alla jullie hebben bakaf gepraat nu. Je zegt nou wat toestand no. A koninkrijk dat betekent het nieuwe wereld van God. En als hij zei voor atrasi, the new order, the new world order. The man a fight to take a same system for God. For can take you
De Bijbelboek zegt in 1 Johannes hoofdstuk 4, vers 3. Attackie je beleid Jezus Christus of je beleid de wereld. Attackie, de antichrist is al hier op aarde. Anders man tegen go lezen in Johannes 4 vers 3. Antichrist denk ba op je ei. Oh my good God. Let wat is maar bang stond op Paulus. Dus no de media zei tegen je zo. Ik denk dat deze man een bang stond op me. Ik denk dat deze man een keer me. Ik me tegen dat duivel en look me in me ei night time me ik haat je weer doodmaken. Libis maar Satan ik gebruik. En hij tegen me want kill you. Gewoon als Satan ik want kill you. Ik denk I will play aan you. Loop je ik denk I will play aan you. Begin op je ei en begin trappen en de take je positie. Dus als Satan ook of niet toch je. En daarmee kan hij maar vinden me. Want meneer Freddy, al ga ik in een dal van diepe duisternis, ik vrees geen kwaad. Wakka in een andere tijd, denk je naar ting voor, nu met Nebukadnezar die met de koning voor Babel. Overheid, kom met de tijd die dat toch van overheid. Misap tak mijn derde tak respecteer de overheid. Misabi, maar ik denk ook toe koning, denk dat toch voor Babel, nu met Nebukadnezar. Die make one boom big build. Na ven akar alla de man fire grond tapu. Dat wat ik de DC de directeur alles zo dingen. Na maar dat ik alles maar moest boy temi bro of temi nakasitar dat alles maar moest boy ja build. En alles maar weer boy de drie jong brada abat neko misak na sedak ang manati. Ne ma fu Daniel, de drie matif Daniel. Ne de drie manati no boy. En die tijd gaan we nu. Everyone de overheid te doen lauw sani, dat je want go wakan ne bakatu, je want doen ne bakatu, van dem no de tegen overheid. Meneer stem no dat de probleem is sani. Maar we going want te lek Babel. Sani man doen de drie man de man boygi, de man bong de man in fire. In wa fire over de man bong de man kill de man ere. Maar door Gods kanalen de drie man dat no dede, want afvier de man bij Jezus in a fire. Asrefi koning Nebukadnezar dati. Isap sa ataki mi bepot drie mama me si foman in a fire. Ataka gan vanaf die mo bige dina gadon famandisi. Mo bige wakabaka gadon famandisi. Lobby brother ga sakom tag you attensa wel libi jaso. Ino frede fu sor you kleur. Ino frede fu sor sumana you. Wees wie je ben. Make them asap taki no ching fu gado. And if they want kill you, if they want bonk in a fire, make them bonk you in a fire. What I got for you or pour you in a fire, my good God. I got for you some pour you in a fire. Then this is not that way go. If overheid en wakai poties aan het onder druk van week aan een lockdown en alle dat soort no boygi. De drie man is no boygi er. Mina taking go take de man en kost de man. Maar in tekas aan je fasi en bige luku. Dan hoor you gado hey. Dan hoor you standpunt hey. If de man bongs to libisman obong, as Satan kopret libisman, de man bongs to fukir Paulus taka true. Hij komt tegen jou. A Bijbelboek en tak el gaat lezen. Me met hij was maar altijd om toets me met taki toe. Om toets me. Me ik kom tegen jou toe. Om toets me. Go lezen Bijbel. Go look in Lucas. Na santa je takanga you da no de. Me ne lezen no presi maar go look in a Bijbel. Kom Lucas hoofdstuk 4. Gisteren nog sprak we daarover vers 18 en 19. De Jezus is citeer Abrasa schrift in Jesajas. Jezus tegen de mataki a santa ye da mitapu fu sai la santa ye da mitapu fu go yep armo broko atiwang fu lus de vrijheid gide de vrijheid en dat ga je galo de na mitapu fu gide a vrijheid dat Jezus tegen de man in Nazareth is dat de man do asem san de man do aan Paulus nanga dat de man do Jezus tegen de man taki na gado sen me kon fu prata nyu abunyo so giu de man pus Jezus fu troe Jezus in a biggie stone ape de man su bomb stone fu kir Jezus de Jezus waka door de man mopo ga lezen in de Bijbel if you know and breed me de factor mens ga jou willen doodmaken dat want dat Satan ik obreka assembly is maar fu kir you. Dat Satan maar tot trouwens, de man voor een keer Paulus, de man een keer Jezus, de man een keer. Voor de Jezus is dat waarheid.
Di Paulus het hij mataki nano wan gado na gado dini. Net een mij bongstom kiraman fuji eitak a waarheid. De waarheid is altijd moeilijk om te horen. De waarheid is altijd moeilijk om te horen. Al is de leugen zo ver, de waarheid achterhaalt hem wel. Misap nou vrouw tegen me. Die me tegen tak, die me tegen als ze nou tegen me tak, je moet je trots aan de kant zetten. Of soort me trots aan de kant zetten. Omdat iedereen op een bepaalde positie, dat ben ik me trots aan de kant. Ik ben trots dat ik een ware gelovige ben. Ik ben trots dat ik een kind van God ben. Ik ben trots dat de Satan mij niet kan doodmaken. If you want me to kill you, maar meneer geen kans. Als een vrouw tegen me dat zet je trots aan de kant. Die tijd dat al is de leugen zo ver, de waarheid achterhaalt hem wel. Die tijd dat de waarheid is altijd moeilijk om te horen. Tegen dat de waarheid, they don't love you. They don't love you. Ze houden niet van je omdat je de waarheid zegt. Zijn man donga Jezus zei man. En zo kan ook karmi toe. Je zei arkimi. Je zei jera voice. Kan ook karmi ook en me erkent dat kan ook salvo me. Voor kon lose de wan die tai. Voor kon lose de wan die de brein voor kan make de bige she. Kan ook karmi en me erkenning. Mine kibren. Daarom met me begi. En kan ook karmi voor chara bunyu suki you. Daarom met me chara abunyu suki. Eh, isap me wat neefje of me tegen me tak boy. Na so me sanen met you boy. Dan me wan gwa kerki. Wan busan tranga fini. A Satan no kiruans ma fen srefi. O kiruans ma de esse en concurrentie. Daarom ik fight me. Daarom ik me tegen hey your face devil. I fight me for stop me for kan take you abonyusu. I fight me for stop me for kan beg you for you kan shibaka de bring one. I fight me for stop me for kan beg you for put the family kununa itapu. I don't want make me take you out through a waarheid. I don't want what make me take you a waarheid ayo oppo. I don't want make me give you or make me oppo you eye. The Satan will not make me oppo you eye. I don't want it. What tell me oppo you eye? Tell me oppo you eye. That you sabi, that you de take a Satan too. My good God. Me koron af. Dus, if Libis maar 2000 jaar terug, de man bang stond op Paulus, de man bang stond op Jezus voor kiering. Dat zei nog niet, na zo Israël kon dat grond tapu, zo Israël kon dat grond tapu, nou een bepaalde tijd voor klaar ook of me. En me kon jep you, me kon begin you. Tisi me preken, jij denkt dat na lop me lop preken zo na mooi boy en mooi sani. Me no mooi christen. Me na zakelijk me roko. En God zegt me kon voor de zakelijk sa me kon doen. Daarom ik te me kon praten evangelie live. Ik ben kon play. Ik kon niet spelen. Me kon tegen je zakelijk met je verstaan sa me tegen je. Me kon tegen je klare taal met je verstaan sa me taki. Me kon play mooi boy krijgen en me kot odo die trasma. Me tegen je goed sa me tegen je met je op met je fight tegen stress Satan disi. Daarom ik me tegen je atori voor de christen taki. Je bent niet beter dan die man die daar rook op de hoek en stekkie. Of een bier drink, je bent niet beter. Want diezelfde Satan die man vernietigen, diezelfde Satan komt in jouw huis. En wanneer je soms geweldig speelt voor het Facebook live en je huis brandt in je achterhoofd. Ja? Daarom ik met de zakelijk. Maar nu want je wat boen, je moet sluit af naar die. Bij mijn boeket taki, is de ook toe bij de kisa wordt die star wel de bezig naar waken. Bij mijn boeket taki. Na in Matthäus hoofdstuk 10. Vers 28. Kan je denken dat ik kom lees one text doen. Kom lees hem. Kom lees tenminste one text doen. Kan je denken dat ik me zoiets uit mijn mofo gewoon. Mino abiteng en lassie in de jordissie. Ik heb geen tijd te verliezen. Ik heb geen tijd om naar mensen te kijken. Me kom praten evangelie. Me kom praten woord dat me kom op kotik popo. En hij fight en hij dan fight nu maar minder vrede. Kijk wat Matthäus 10 vers 28 zegt. En wees niet bevreesd voor hen die wel het lichaam doden, maar de ziel niet kunnen doden. Wees veel eer bevreesd voor hem die beide ziel en lichaam kan verderven in de hel.
Moral, en wees niet bevreesd voor hen die wel het lichaam doden, maar de ziel niet kunnen doden. Wees veel eer bevreesd voor hem die beide ziel en lichaam kan verderven. En a hersenen vertalen het také mooi. Ataki, wees niet bang voor de mens. Alibis ma kan kill as king. Mano man kill aye. Daarom mek me tak in your face devil. Tisi me tak asandati. Daarom mek me tak stay away of me devil. Omdat me deal spiritueel go met dat spirit. Daarom mek me tak asandati. Abay mabuket taki, hersenen vertalen het také mooi. Zelfs ataki wees niet bang voor de mens, want de mens kan alleen het lichaam doden. Maar no man kill asiel in you. En no man kill asiel in you. Wees niet bang. Daarom heb ik van Genesis tot openbaring aan Bijbel taki, wees niet bang, wees niet bang, wees niet bang. Antichrist de jij die geri. Alibisma factor mens. If you know there afano dagado, adagro da pau guabak o send back rugiyo. O guabano kampo e kayu neng. Wat au jarus da pi mooi cross of pi mooi waje of dat soort dingen. Vleeselijk. No frede de san disimoro. Dry anu parboto en bige te kasani serioso. Dry anu parboto en bige waka serioso. Dry anu parboto en bige taiga satan de mustaigen. Make anu where you at the moro. My good God, I want to kill you. Man, no man kill you. You fire, you hate of you cold. You know that mean. No play in the DDC. Got enough mooi boy. Biggie power crescent van Odo. And they want to cover more mooi word to the biggie. They want nee. They want the more rigeri that nee. They want the more attack more leaf. They want to cover the more joyce the word. No. En als er dat garant van Odo. Garo abi minanga yuk de gehoorzaam na eng. En offer ge in de DDC. Take a wapenrusting en work on nga des a wapenrusting. Ik denk na zomaar. My good God. My good God. Jesus. Take off a brood of Jesus. Take a one libi water of Jesus en bige work on nga wapen. Lees a woord to beggy. 2000 jaar terug aan Bijbel die is schreef. Nee, schreef ik batak in Johannes 4 vers 3 taki Antichrist dek bijna grond tapu. 2000 jaar zoveel aan Bijbel schreef. Sinds toen Antichrist dek. Tanga nou, ik denk dat nou atra te welibi. Ik denk nou atra grond tapu welibi. Na sam grond tapu pe Jesus waka na sam grond tapu dat welibi. Na sam grond tapu pe Paulus waka na Barnabas die de bangstof voor kier Paulus. Na sam grond tapu dat minanga yu e waka ite. Na sem libis man die be bangston kira a kira vrouw die be lopen uit game man. Na sem libis man dat de bangston dat plus ete. Zijn zelf de mensen. Ik denk dat dit maar verandert. Na zelf de libis man van bloed en vlees naar hij kill you. As senye de kom met jou. As san de kom met jou. Na senye je. Eva Satan no sene na via wasma. Chasi takano ma teke modern se fe koso e commit you rechtstreeks. Chano ma moro, ai se no as ano ma fenisma, ai ko rechtstreeks, de makte siki makta itapu. My good God. Na senye ai go for me talk you. I go for fufuru. I want kill you. Open your eye in the DDC. Han kon de feimude. Die met tijd jou akkoord kunnen verwaardigen als ik kan denk na play. Die je know se mes mij dede dape. Desma de familie last die we filmen als aan live die amman god dede in water dape de kap chinso. Wie denken dat de Satan gebruikt? Na is net tapu. Na de bekende sma Satan gebruikt. De man na die na de man de bepaalde positie Satan gebruikt. Ik denk dat na altijd hij gebruikt de chima de roof. Na de goede wa hij gebruikt. Daarom ik kan het ja kwam sa moro bunda ide ko waldak moro wan trawang. Of ja kwam wajja trama na wajino ko waldak moro trama. Daarom me ka vergelijken dat jij die God din ben niet je bent niet beter dan die man die daar rook. Wat na sem Satan het dilanga alla libis mata grond tapu na sem libis mata grond tapu. En dan sem libis mata Satan e kobre lek pas gado e kobre mi. Lek pa gado e kobre so mesma. Se pa gado e kobre e me masa e breeding gado. Na so Satan e kobre e mesma tu opo you ai. De duivel gebruikt ook mensen. En hij vernietigt de sma toe.
Nas anti play that you dede for si tendoro. If you want to so on the Christian, you dede for si tendoro. You're sicky, you're done all so sika is king. If you want play. First itendoro as kakal you earth. No make as an isip samoro. Deal it and share it met iman. Make the eye open no. Make the komoros apa presi. If you know something will have president, declare it to yepi maminate lasi. And no me doing. No, we get tagile for Paulus taken. We get tagile for Jesus taken. And no me do wondru. Na gado do wondru. Na gado if I lost you. Look at my phone. I can't big again. Just my thing come me. Me no me. MS my body to well me begging a one kasi konos di gonna send me go them big begging in one uku me can tell you a love you one now MS my big body whoa di that hi this is a skeva it think that me doing or it can me go out if that denk na one ya kwa porque anomi na gado for nitak dem dape one gado send me go take this go for nitak de makti dape MS ma be kan last del libino no de na one kasi konos sa MS ma gado redo do midim go begging dape. Gonna be fanodo like soldier. Gonna be play fanodo. No make lost man, no make a Satan kill for you tendoro. No make a Satan tell you lolos and they going to fall. Hope you eye and breathing in kano. Hope you eye and breathing in DDC. Hope you eye and bigger wakana in a leti. Hope you eye when God give you a leti. Oh no me tell you make a atibro fukano de you DC. A grown tapu e komoro erach. Agron tapu ne komoro boom. Agron tapu komoro erg. Is a new world order to my city. Is a complot to my city. Opo you I know and begin luku. Sana man taklasi na diyan nam na of na gaya din also to man takasani taki make them a pipe butu them man didn't want take a vaccinasi. I want takasani play. I want play ete. Am I con seryoso? Ideng taga din takasan lang. Seryoso am I contact you? Ideng na play ay tayo kita ya lahat na buta sana pira may takevin na teka vaksinasi yo pay buto yo si dalag de madina teka vaksinasi yo sanop sa ngay dalag day one play nga de ma ete iwan laugh nga de ete iwan laugh nga de ete minating lasi no lasting her day hokat e wakay kos de Christian her day tak ambra basi tori kas kita des na slaaf on night tori what that slaaf for this that slaaf for that if you up you oh my good God hey metay gi mina sakal kere her day may wakay kos Christian her day wakay lomba ka de Christian I want this that no play na nga libi sa wel libija what say that take that the Satan name that I want them kubigi weapon for Satan na COVID. That cha economy sa crisis. That make this that tap a block that in a mensa nef sa achteraf. No trust ke kinwas mas refide taka COVID. Trust man normal libi 50 vrouw 60 vrouw. En make Satan en rigera hier also. Relatie ego kapot. Want this is money stress. Satan kon fufuro vanita en kiri. God salvo me fu kon befreio. God salvo me fu opo you ai. Luku tangan usa mi tagja. No one moment mi no go fasa beba. Ano ko weldak mi ko weldak. Ayeye fu God etak na nga you. Ayeye fu God etak na nga you. Ano ko weldak mi ko weldak. Man ayeye fu God opo you ai. How lobby one, I hear for God one make you eye open no and no play this sakalak na nga Satan. Daarom zeg ik zeg dat niet zomaar in your face devil. Me a deal spirit direct go met dat spirit. Maar you moest op je eye taki de my kofu van niet tak you. Ano hoe hard wa ek kost de Christen ambrabasi tori. Als zij meer sa achteraf. Isabe mes my send messenger give me come take. Kan me no be take te me take resan ik denk tak na krap. Isabe mes my send bakru gimme. Isabe mes my send je fu keer me. Dan dat no tapu me no tag you. Dan het te me kom me e konsakalak. So you must dat you must op je bent er of je bent er niet. My send zal ik isabe my tag send messenger give pure tak e me take. Isabe my tag me pure tak de wan keer me. Maar ik kan tag you if me libi gi gana me dede gi gado. Mine for the next. Mine for the next. No as man ma pull me fos mi tendoro. En mine kot odo me tag you next race. Satan e kopra gudu man.
Portimang alama Satan e gebruik, alama sama ma gebruik. Satan loopt no alibisma. Tano ma gebruik je moro, hij schakelt je uit, hij maakt je dood. Lobiwang, open je eye. Je bent er of je bent er niet. Bribido. En wat kan je nou passief gaan doen? If de man kan keer Barnabas en Paulus Bongston, ik kiering. Zelfde libisma. De man Bongston, pus Jezus. Voor de Jezus tijd de man tak mi kongi aroma, mi kongi gi brenwang, mi kon fu yep de man disi en a profetie voor Jesajas. Mi te dat go lezen toch, als je in de Bijbel Lucas 4 vers 19 toch. De Jezus dat gaat in desma wan kier Jezus. Dat sana minangayu. No doasan do asan zaman sumana minangayu. Sumana minangayu. Satan knock off player one kill minangayu. Vooral if you a dingado. Vooral if you a dingado. En de wine grond tapay kobrek. Tanen maar kobrek de morda yere takwa man dede van weken. A drink overdoses siki. Denk je Whitney Houston, denk je Michael Jackson, denk je aan de man die zie. En de tijgi, en wat man de libitum si bontu je. Je zegt, een man die goed leeft, prik de kartaking, et dede fruku. Wat man die ne libibung, et dede lang, et tan lange van man dede. Te libibung, te klaar je Messi. Jezus na 33 jaar kisi to. Te mek ba klaar mi Messi. Faisi me konja me tijgi, bung kei harta min tijgi. Te mek ba klaar mi Messi. Ayuru doro, kado tek mi. Te yera 40 jaar, 45 jaar, mi gwe bam. Yo denk, ama de wa bumang, na di mik ba mi Messi ne, kado tek mi ak bangay. Jezus 33 jaar, bam, aklaren Messi agwe. Paulus, bam, bam, de kireng, alle de 12 discipelen, sap sanga ding, na Johannes 1 tante leka met openbaring toch. Alle de trama opgekend de kruis, trama na voor beeld de trouwe, denk, Satan ne play, Satan ne kon kill you. Te mik ba mi Messi, vuk garoy tek mi. Mina te lasi. Ina dedi si winstane mai taki no aptenge lasi. No aptenge lasi ne ronta a pistori disi ap. Na me tagi no aptenge lasi wat if de libisma di de ina teng 2000 jaar terug. Antichrist. Na de sem libisma wan kill you tenanga no. En vooral if je op een bepaalde positie in een evangelie. Me wan waarschuwen aan de evangelie, brada. Zij got up live op Facebook. Me wan waarschuwen de man die dat u no fight, u schrijf moro, maar u bondru kom en u fight asani instana kondre je fasi. Want na wan je fasi en wan je sani epsa in na grond tapu. Na wan je sani epsa instana kondre. U bondru kwa wan geestelijke leider, u bondru kwa wan geestelijke bradanga sa, da u begi ja kondre, u begi u power u schrijf, maar u no fight u schrijf moro. Wan man dape kon fight me, tak me play geweldig, me disi me dati, wan christen, wan man de dingado. U no fight u schrijf moro, u fight spirit commit asan say say na grond tapu, say spring stranang. Go u begi ja dia na la me kunu kunu na mai du. Ina sita na mai du no. Ina say de tra kondre no. I no man opo. Lobi wa me wan tag you, tot slot. Take you eye and opo you eye and bring bisa me tag you. At wereld ne komoro bung ai komoro ogri. A grond tapu ne komoro bung ai komoro ogri. En a grond tapu o bige ko influencer in you. Wat a Satan ne kombrek a grond tapu. De wereld is van de boze. Gaat lezen schrijven in de Bijbel. Mi kera de tekst giu. A grond tapu na fu Satan. Ja ano fu mi. Mi presa na gado da bere. Mi presa no ja. Na mi messi mi ko klari. If you denk dat a grond tapu you. Wees je wina heel grond tapu ne poten tapi ede. Je hebt niks gewonnen. Wat je gwa heel gewoon. Wees je hebt 20 of zo 35 waji, 35 disi, 35 dati. Beslis in het door hemel. Dus no suku wina grond tapu. Dan wens je moro mooi krosi. Dan wens je taka moro mooi Nederlands. Dan wens je de president, 35 president. Tok in het door next. Want na grond tapu i wini ino ma win gado. Isaiah fu kalim abi. Mi wan na kwam begi tot slot. Begi ja kondre. U kom bij in en me ku begi. Leiders, ik roep jullie op. Geestelijke leiders, uno fight usref moro. Uno fetang usref moro. Wist je wat gewoon christen. Power de christen onderling. Me ku begi gi usref je. En me ku begi na kondre pegado poti. Wa man de jana mataki ama kerki na dufu tede Joshua.
Dapat wama kan go mane vertrouwen no pastor in Stranang. Na de pastor voor Afrika I vertrouwen. Isa van de pastor voor Afrika I libi. So my take the pastor voor Afrika moro hi moro de pastor voor Stranang. So my take the man Afrika moro hi Amerika na tra kontra moro hi moro de egi pastor. Tra my volg YouTube video voor predikanten voor het buitenland. En they take the word dat die eerder moro de one die dat na my taki. So Bijbel aan mij gebruik. Anasref Bijbel. Anasref Bijbel die man aan je lezen man voor buitenland ik gebruik. Hetzelfde Bijbel. Maar toch je era man. Je eerder man door si moro dat je egi kondre. Je egi kondre maar je moro. Kijken er maar dat etak maar aan tap YouTube of my god go live duizenden miljoenen kijkers en views. Go look one man die etaka waren in Stranaja 0 kan 5 of 10 kan de ja zo look kan 5 7 mina te maken. Maar met tay you taki de man voor dra kon no bomoro de man voor ja. Je go longo pot you eden na man voor buitenland mek ama pote anu tap you eden en je denkt dat item maar pote tap you eden dat you like genees. Maar kom tegen you. Ano, tegen Joshua Weilen, ano, de man dat tegen Jacob, de man dat is zo geweldig man, ik genees des maar, hè. If je denkt dat hij dat ben glad mis, nou, gado ik genees dat niet toe. Verder like milek, zij bo karwam chima, you go karwam chima, zij me gado gebruik me voor mek en me boos ik zeg wefus maar, zij me gado gebruik voor mek breadwashi, voor mek dof van jere, ik denk dat gado no maar gebruik me toe. Maar nee, je want pot je ede, giwa man voor buitenland, maar je want pot je ede, giwa man voor Stranang. You want go din man voor gado, begging you want man voor Johnny. That boy, oh Jesus. Din gado op de day this is boom. No focus op de man door say no more YouTube. Maar look ook to de Stranang man, of de christen ook toe. Uno make misbruik voor de one they follow. Uno make misbruik voor de one say follow. No make misbruik. Asana of you, asana gado. Isabe me mai tak dena mesias de konfu ko prata bunyon na gado sende reincarnatie. Igo look in a grond tapu isabe mes mai de kanesref Jesus. Isabe mes mai teknenek apostel profeet. Isabe mes mai tek denen dati onnodig. Wat enough de one profit voor zich kan profiteren. Alla libis maar kan profiteren. Go look in a Bijbel, Joel 2 vers 28. Klein zo groot, iedereen kan profiteren. Je hoeft geen geweldige apostel of priester te zijn voordat je kan profiteren. Go look in handelingen, de 2 vers van 17 of zo. Asan schrijven. De met taigi wansani. Me e kon zakelijk voor dat praten evangelie. Me e kon plein aan wansma. Jesus Christ. Me gano kalme kon gide armoede wan. Daarom mek Jesus ben tussen de tollenaars. Daarom mek me go praten evangelie. Maar mino abitenge lasi. En no ategi no laste no de. Want mino mako tegi mono God is goed. God is goed. Je weet je niet dat God goed is? Ines zit ik gano boom. Ines tak grond tape go. Ino yere gaya de Facebook ms my kids levi. Ino se me waje dry tap for de man tender de my dede. Ines Iwan min kota tak asal na Satan edweng. God is goed. Satan is ali kanal. Ik moet je dat nog komen zeggen. Mino danga sanati. Minate lasi. Bigetek gado en dingado serious wat Satan ko kill you. Jesus Christ. No begi. Hallelujah. Karo me begi a momento di si me vernietig ibri wa uro ko fu Satan. Karo you kar mi lek wa ko saldo gide wan di tai. You kar mi gide arme wan. You kar mi gide wan di fasi. De wan di garo de wan sang no malusu. You kar mi ko gide wan di ding na gronta fu chawan chaden ko na ina evangelie. Fu lus den fu de tai fu da Satan. Karo me begi gala de kijken me begi gala de wan di no sabi. Me begi de wan sa di na gronta fu. Me begi de wan de ding gado ba. Make de sa go doro na you. En make de ka vertrouw na you. Karo we sa factor mens a Satan e komplek asem libis ma fu kim mi na the Christians I breathe in you. Nagaram de begi masra make je gwa ai voor openbaring make we shisani make des maar is shisani sai na grond tapu make de ai open no gano make des shisai sa in de tendisi taki Satan ab sleutel voor a corona voor vernietig we maar gano we vertrouwt op you me bribi taki yo chawa lusu ko isa chawa kenki kong gano me bengi wa winti wai na in Israna kondre me begi wa winti wai tap ala de geestelijke leider make de apman powerful eenheid make de apman eenheid en wroko samen en
God teken a vijanti. Make de vet spiritueel. Make de vet a juiste fasi. Kan de begi tak de vet teken a Satan mano teken de srefi. Make de vet a vleeselijke gevecht. Maar make de vet die teken a wang die emoro ding. Make de vet die teken a wang die de ververding. Kan de je die egona in de osso. De sen je. Kan de begi vanuit a pressie wat na autoriteit zou you give me. A kaart die you kan me. Me begi in de name voor Jezus. Gona in de osso. Pe fluku bede. Pe tai bede. Me begi taki a fluku voor a Satan disi ko kwe. Me onkrachtig de san disi na in de name voor Jezus Christus. Me broko de juk na in de familie disi. Me broko de juk na in de wan disi. A moment disi me kar a brudo voor Jezus lomboto abra ala desma disi. Na in de name voor Jezus. Me begi tak wa lusu e kong abra desma disi. Kan me duda me begi vanuit a presi disi. Make a de joy tak na use asa abikanado na use a de a santa ye euroko. Na use a de a dri eno kot euroko. Ano wan libis ma mana gado e du a san disi. Papa me faro you neng na ina neng fu Jesus. Me begi matrangado dat de lusu. Me begi tak de Christian abi a powerful de vrienden fu Daniel. Tak de ne vrede wis de bronding. Wis de wan pot de na in oven. A wis a sot maatregelen e kon. Dat we tandin you en une vrede fu sorsuma wide. Ina neng fu Jesus. Me begi matrangado. Bless everyone say follow ha programma disi. Bless everyone de arkimi. Bless them matrangado opo de yesi opo de forsta interesa go tak ato dis moro faragado. Bless them mo for that desa prekia evangelie. Me begi alla desma de ko life fu tak fu prata bunyon su fu gado. Me begi ala de man disi ina neng fu Jesus Christus. Me begi tak you chawa kenki. Kade me begi tak you van nieuw den denken de kijkers. Me begi de wan dino draai de limite van nieuw den denken. Make sani wak bige waka boom na in de living. Na ina neng fu Jesus. God bless den, zegen den en behoed den en bescherm den tegen alle den kari, tegen alle den vloeken, tegen alle den familie banti, tegen alle den voorouders of vloek. God ne beg dat je loose den in de naam van Jezus Christus. Bless den momenten die zie en give den a blessing ook Master God. Give den krachtig op zijn day die zie. Dwars door de pandemie, dwars door de situatie, dwars door de crisis, dat de na power na krachtig in de naam van Jezus. God bless you in de naam van Jezus. God open you na in de naam van Jezus. En God bless Ranan Kondre. God bless Ayer Grontapu. En het bijzonder Sranang pe God bot me. Nenatra leiders voor Beggy, voor Retta Kondre disi. In de naam van Jezus. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. In Jesus' name. May God bless you and have one blessed day, Mother Father.